Słuchaj, ty sam masz na kraglu takie skrzyżowane choby dwa młotki, albo co to jest? A sam żeś przyciąg takie dwie kryki. Co to są? Kryki, jak one się mianują? No dobrze go dość. To są Kryki. to jest kryka. Kryka No. sztygarsko. Jakbyś To to są- nie wiedział, laska. Laska sztygarska. I tu mamy dwa modele. No właśnie. Jeden taki paradny, a drugi roboczy. Z tą kryką każdy sztygar, który ma akceptację w urzędzie górniczym, zjeżdża do kopalni. Czyli Unię musi dostać jako taki... No to jest taki, Honor. to jest nie tylko honor, ale to jest pokazanie władzy, którą uzyskał nad górnikami. Aha. Że sztygar ma władzę nad górnikami. I jak idzie do kopalni i trzymie tak ta kryka, nie? No. No i się tak podpierał i stuko, to znaczy, że z roboty górniczej jest zadowolony. Aha. Ale gdy zobaczy, że coś jest zrobione nie tak, no to chyto ta kryka i tam zaczyna szkubać. Bo jest to zwykłe narzędzie pracy. No i Do oczywiście. sprawdzania, czy ocios jest dobrze oberwany, czy sztomple są prawidłowo postawione, więc jak puknie, szkubnie, to od razu wszystko wie. A jak jest bardzo wnerwiony, nie, to czasami chytą tak i prą tych śleprów po życi, żeby byli wydajniejsi. Ale to ino tak gadają, bo ta kryka to już jest tako paradno, żeby pokazać się jakaś na mieście albo do kościoła z taką kryką. Czyli niekoniecznie musiał być kulawy. Nie koniecznie Żeby- musi być kulawy. Tak się to trzymało. No dokładnie tak. Ja? Tak się tu trzymało w ten sposób i można było iść. Czyli ta, tyś był sztajgrem, ta jest twoja? Nie, ja nie byłem sztajgrem, ale ta jest moja. Bo mimo, że nie byłem sztajgrem, to koledzy, którzy żegnali mnie na emeryturę, to dali mi specjalnie ta kryka i odpowiedni certyfikat, w którym napisali, że mogę ta kryka nosić pod warunkiem, że będę turystów po kopalni oprowadzał. To w takim razie, a co to jest pyrlik? Pyrlik jest to narzędzie, którym pobija się żelazko. I to jest właśnie tu, na naszym godle, ten kanciasty. A co to jest pobijać żelazko? Żelazko to jest te szpiczaste. Bo jak przykładałaś do calizny, A co to jest salizna? calizna to jest górotwór, ten wągiel, który odłupujemy. Aha, no to... Więc przykładasz żelazko do tego wągla i ciulnąć musisz do porządku, żeby bryła odleciała. Czyli to jest taki majzel choby. No, żelazko to taki majzel, Aha. ale na trzonku drewnianym, a pyrlik to jest młotek, no ale my go damy na to pyrlik. Bo wiesz, bo jak jest mały, to jest pyrlik, a jak jest wielki, to jest pyrol, Aha. a jak jest blank duży, to jest Barbara. Za można nie robisz. Nie. A. To już. A jeszcze mi powiedz, co to jest ocios. Ocios to co zostaje z lewej i z prawej strony, gdy następuje postęp przodka. Bo jest czoło przodka i ociosy. A pod stopami jest spąk, a nad głową jest strop. Czyli wiele to tam uwo z guidometrów, ja pamiętam 230. Nie, 320, a jak ktoś, Przestawiła. jak ktoś ma jeszcze charakter takiego odkrywcy, to nawet 355. Jo. To już wiecie, jak macie przyjść też na wycieczkę, nie? Irek wam to wszystko pięknie wyforszteluje. No guido.